GBKP Simalem enda, sekalian aku bangsa senina, ku ja pe kita lawes ringan, labo terlupaken. Salom, mejuah-juah man kam kerina, orang tua kekelengen kami, Saitun GBKP. Bas jam karaben enda, jumpa ka kita i bas PA Saitun si nilakoken arah podcast GBKP. Bas jam karaben enda, kita er-PA ibabai Mamre GBKP. E maka bas jam karaben enda, man kam orang tua kekelengen kami, ipetandaken kami diri kami selaku moderator i bas PA-nta bas jam karaben enda. Aku Pertua Efraim Surbakti, janah si maba firman bas jam karaben enda enggo hadir panditanta, pandita tugas khusus Mamre, man bandu pandita, kam si petandaken bandu pandita. Ya, bujur man banta kerina orang tua kami Saitun, gelarku Pendeta Darius Rinaldi Sembiring Pandia, enda bas kami nari, bujur. Ya. Bujur pendeta. Jadi sekali nari kataken kami, selamat jumpa ras kam kerina orang tua kekelengen kami. E maka, bas jam karaben enda, si bengketi PA-nta, perlebe rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 244, mari sinen bukunta sekalak-sekalak. Rusur min o Kesah Tuhan, mengket ku pusuhku e. Maka kata si nisuan turah ras erbuah pe. Kami bas Dibata nari, kepkeplah ukurku min, pasu-pasu pendahin, maka aku genduari ndaram kuah si tetap, alu ate si telap. Kam benana kegeluhen si mahansa ukur terang. Kam si jadi persuruhen, la kerajanNdu enggo menang. Maka perpulungen kari tutus ngikut Yesus kap, janah Ia mpeserap i bas dosa doni nari. Jadi dungna me bage bagi Kam badia pe. Terang badia ras penudu, malin kegeluhen e. Ajar kami maka mubur, kami arahkan kepe. La ersada ras Dibata, maka aku tutus e, rembak min ras Kristus pe. Seh me dungna lanai atas. Haleluya, la puji. Asa lalap bahan doni. Sope denga kita bengket ku bas renungen singkat peanta bas jam karaben enda, man kam kerina orang tua kekelengen kami Saitun. Mari ras lebe kita ertoto, mindo gegeh pengkawali bas Dibata nari, ras kita ertoto. O Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, Bapa kami si melias dingen perkeleng ku bas kegeluhen kami, seh jam karaben wari enda, Bapa, igejapken kami lias ras keleng ateNdu, tetap nemani dingen kawali kegeluhen kami. Enggo banci ka kami bengket, Bapa, ku bas nuate kami, erbahan PA raduken ras kerina orang tua kekelengen kami, Saitun se-GBKP. Bapa kami si ni Surga, i bas PA jam karaben wari enda pe, ate kami ngorati kari sada bagin i bas pustakaNdu si badia nari, si nibabai pandita kami Sembiring mergana. Sope denga kami bengket ku bas ngorati kerna kataNdu, Bapa, ipindo kami gegeh kuasa KesahNdu si Badia, si ngkawali kami, si ngkawali PA Saitun si nilakoken kami arah podcast GBKP bas jam karaben enda. Terlebih-lebih, Bapa, Kam si njaga kawali pusuh peraten kami. Bukaken pusuh peraten kami raduken kerina orang tua kekelengen kami Saitun, Bapa. Gelah namin, tuhu-tuhu kataNdu si enggo isikapken gerejaNdu, jadi nakan pertendin, erkelangken PA Saitun jam karaben enda, banci ialoken kami alu mehuli. Bage pe Bapa, kerina orang tua kekelengen kami Saitun i belang-belang GBKP, si ikut muat bagin i bas PA Saitun jam karaben enda, Bapa. Jaga kawali kami kerina, ersada kami kerinana i teruh lias ras perkeleng ateNdu. Bage pe Bapa, kerina fasilitas si ipake kami i bas PA kami jam karaben enda, kerina endesken kami ku bas tanNdu. Bahan kerinana Bapa, ralin alu mehuli, terlebih-lebih si kerina banci ipakeken kami guna kemulian gelarNdu saja. Bapa kami si i Surga, ibenaken kami PA kami seh ku pendungina, endesken kami ku bas tanNdu. Sap reh kami ertoto mindo man baNdu Bapa, erkelangken AnakNdu Yesus Kristus, Juru Selamat kami manusia. Amin. Ya, persilaken kami man bandu, Pendeta. Ya, bujur Pertua. Perpulungen si kelengi Tuhan, man si nikelengi kami kam kerina orang tua kami Saitun. Kata Dibata rikutken bahan si seh man banta i bas minggu enda, ibuat i bas kitab 2 Raja-Raja bindu 4 ayat 1 seh ayat 7. 2 Raja-Raja bindu 4 ayat 1 seh ayat 7, kuogeken kata enda man banta kerina. Bagenda nina kata Dibata, Elisa nampati diberu balu-balu musil. I bas sada wari, lit sekalak diberu balu-balu ndehara bekas anggota terpuk nabi-nabi ndahi Elisa. Nina, "Tuan, perbulangenku enggo mate. Bagi ietehndu, ia sekalak si erkemalangen dingen mbiar man Dibata. Tapi genduari enggo reh dilaki inganna rutang nai ngelegi anakku si dilaki duana. Ijadikenna atena anakku e jadi budakna man penggalar utang perbulangenku nai. Kai banci kubahan man bandu?" nina Elisa nungkun. "Turiken man bangku, kai si lit i bas rumahndu." "Kai pe la lit, siakaten sada guci kitik-kitik isin minak saitun," nina diberu balu-balu e. "To pinjam guci lume man teman-temanndu sada kuta, asa si terpinjam kam," nina Elisa nuruh diberu balu-balu e. "Kenca bage, lawes kam ras anakndu e ku rumahndu, iruk pintu, kenca bage si alu minak saitun si lit i bas guci si kitik e, jenari piserken tiap guci si enggo dem." E maka lawes me diberu e ras anakna si dilaki ku bas rumahna. Ierukna pintun, ibuatna guci kitik-kitik ingan minak saitun e, kenca bage isina minak e ku bas guci e kerina, sedang anakna merekenca man bana. Kenca kerina guci e enggo dem, isungkunna anakna ntah lit denga tole. "Lanai lit," nina anak e. E maka ngadi minak saitun ndai maler. Kenca bage lawes ia mulihken ndahi Nabi Elisa. Janah nina Elisa man bana, "Dayaken kerina minak saitun e, jenari galari kerina utangndu. Lebihna e kari cukup denga man bekalndu nggeluh ras anak-anakndu." Ya, terjeng jenda pengogenta cukup menarik kepekenna kisahna, sangat-sangat luar biasa kisah enda. Bapa nande turang ras senina, terlebih man bandu orang tua kami, Saitun kekelengen kami, tema si seh man banta nina engkelengi kalak si kekurangen, ntah pe musil, gelah teridah kuasa Dibata. Engkelengi kalak si kekurangen, gelah teridah kuasa Dibata. Bapa nande turang ras senina. Adi siperdateken i bas jamanta enda tentu ise pe kita. Adi sisungkunlah dirinta, maka kai si lit i bas kita enda megati nge ninta, terkadang lebih, terkadang kurang. Adi man siakap, kadang banci besursa, kadang lang. Mungkin e si megati lebe kita ngadapisa. Janah kai si lit bas kita enda pe megati, kadang lit, kadang lang. Enda me situasi pas bagi angin rembus. Kadang melas wari, kadang bergeh ka, silih berganti. Enda mungkin situasi si megati ialami kita. Janah tentu arah si enda ka pe megati ka ituriken maka nggeluh enda pas bagi roda. Kadang datas kita, e maka sangana datas e kerina banci siidah, kerina banci sijaka, kerina banci sinanami. Janah megati ka putar ka roda ndai, enggo ka kita arah teruh, siakap kita enggo kicat, akap kita si mbena persoalenta, akap kita si berkekurangen ras si debanna. Enda me megati kita ngatakenca soal turi-turin kegeluhen. Saja si menarik genduari, arah teks, arah kisah, arah cerita, Nabi Elisa enda mbaru kal ia nggantiken Nabi Elia. Elia enggo nangkih ku surga, e maka gancihna e mekap Nabi Elisa. Si enggo ipersiapken, si enggo kin nikapken dirina alu mehuli, maka ia banci nerusken dahin pelayanen Elia i bas kerajaan Israel paksa si e. E maka i bas ia ndalani pelayanen enda, banci kataken memang bukan terlalu termasuk golongan orang tua. Sedang-sedang mungkin banci sikataken bage. Janah i bas enda reh me sada persoalen, sada perbeben. Justru si ialami kelompok para nabi. Bage ka pe kisah si itampilken. Elisa nabi, tapi lit ka kelompok nabi temanna, ia sada terpuk nabi guna mpeseh kata Tuhan, peraten Tuhan, ncidahken uga kemulian Tuhan i tengah-tengah kegeluhen. Ternyata i bas teks e ituriken maka kelompok serayan e pe sedang menghadapi persoalan i tengah-tengah kegeluhen. Kepekenna labo hanya perpulungen saja. Serayan pe lit nge persoalenna, pergumulenna. Janah teks nuriken maka ia terlilit utang si cukup mbue. Janah labo terjeng e saja ngenca utang lit, perbapanna ntah pe nabi e enggo lanai lit. Janah labo terjeng e saja, tapi genduari dilaki si mereken perutangen man jabu e menuntut. Enda kap si enggo situasina cukup pelik. Jabu serayan enggo endesken kegeluhen man Tuhan. Iarapken min banci itolong, isampati, ntah mbue kin keleng ate bas perpulungen e, ternyata tidak demikian. Ma e si itampilken. Dilaki enda ndai si lit perutangenna paksana. Hukum Musa lit, bage kap nina. Adi utang harus galari, utang harus lunasi, e maka kai si ban galarna berlaku man keturunenna. Jadi la banci ihapusken, adi bapanta erutang, anak pe ikut utang. E maka wajib harus idungi. E maka syarat berekenna, minggu si reh anakndu kubuat gelah banci ia nggalari utang. Enda me perbeben si terjadi i tengah-tengah jabu kalak si berkekurangen ndai. Janah kerna situasi enda tentu kita pe mungkin silih berganti ngalamisa. Apakah keluarga serayan, apakah perpulungen, apakah kita Setun, ntah kita Moria, ntah kita Mamre, ntah anak singuda Permata, pasti mungkin akan mengalami situasi-situasi si bagenda rupana. Janah si menarik i bas catatan kitab Raja-raja enda, sabap enda situhuna kitab sejarah. bercerita tentang sejarah historis, tapi kisah historis enda iberekenna jadi sada didiken kiniteken. E kap si menarik bas kitab enda. E maka tercatat me kisah enda, janah reh me ndehara nabi ntah pe diberu si mbalu-mbalu e mencoba mencari solusi tentang persoalan. Biasana ma adi jelma adi enggo kepepet, adi masalah utang, ya tutup dengan utang lagi. Gali lobang, ya tutup lobang lagi. E ma praktis kap pe. Ma megati nge kita bage biasana ndungi persoalan, adi enggo tekan berat dengan persoalan yang berat. Pokoknya, kai si banci segera menyelesaikanca, selesaikan. Mungkin kita berpikir dengan gaya pendek. Bage, aku istilahna gaya pendek, singkat. Tapi diberu enda lang. Erkiteken memang perbulangenna kalak si erkemalangen man Tuhan. Jabu enda pe jabu si erkemalangen man Tuhan. Berat perbeben e memang berat. Sulit memang sulit. Tempa la lit erganta payo. Tapi apakah kita harus menyerahkan begitu saja dalam persoalan? Gedap kin kita i tengah-tengah persoalan si berat e, ma e jadi penungkunen kap si tuhuna. Memang banci kataken dia berkekurangan. Ia secara harta mungkin musil, tapi secara pengarapen ia la musil. Enda patut jadi sada cataten garis bawah. Megati kita enggo ka musil, tapi kinitekenta, pengarapenta ikut musil. Ia lang. Musil memang secara ekonomi, secara harta, tapi hatinya masih tetap kaya, bayak. Sabap lit pengarapenna, e maka ku ja ia lawes. Ku ja ia ngadu, ku ja ia nuriken, maka banci selesai masalah dengan baik dan tuntas. E kap si patut jadi pelajaren. Ula kari kesanna, adi tema ma, kesanna tempa kita nggit nampati, janah si musil e sibereken penampat. Tapi situhuna teks enda, tema enda kontradiktif. Seolah-olah si musil e dalam tekanan, tapi sebenarnya dia adalah gambaran orang yang dalam tekanan tetapi tetap dalam iman dan pengharapan. Makana teks enda dituliskan dalam kitab histori, sejarah, erpengarapen man Dibata. Enda kap kami lebe pesan si harus lebe sitangkap. Maka alu bage, idah kari uga Elisa, uga diberu musil e, uga persoalan e banci selesai dan tuntas. Bapa nande si kelengi Tuhan. Reh me ia ndai Elisa. Sabap Elisa nggancihken Elia. Elia me si iakui sebagai pemimpin spiritualitas terbaik si ibanggaken paksa si. Enggo inusurkenna kuasana, enggo nusurkenna kepemimpinenna man orang yang lebih muda, Elisa. La menjadi gangguan man diberu balu-balu e. Sabap lit ka kesanna jamanta genduari. Orang muda apakah bisa jadi pemimpin? Ya, tunggu dulu. Ma bage ka pe. Gua ka kin e? Ya langa denga lit idah pengalamenna. Ninta ka, ma bage. E ma banci kataken mengganggu pengarapen ka pe. Kita sudah dalam beban berat. Enci, payolah jumpa enda dai, tehnalah, ma bage ka. Ma la kin bage biasana kita, muncul kenca sitik keraguan, maka itu akan menghambat proses penyelesaian masalah. La kin bage makana kami enda, bagi akulah, bagi kami ma kalak Sembiring Pandia. Gua nge enda, pan nge ndia, la nge ndia, piah dungna nge mbergeh. Ma bage. Contoh, ma bage. Pan nge ndia, la nge ndia, pan nge ndia, la nge ndia, piah dungna enggo macik. Adi pan, pan saja, adi lang ula kin darami si deman. Ma situhuna bage harusna ada sikap ketegasan. Kalau tetap berlarut dalam keraguan, persoalan nggak selesai. Diberu balu-balu enda, ih, Elisa, goe. Ngudan kap asangken Elia. Elia enggo mentar bukna enda, mbiring denga, golah e. Lalah kari lain ka carana rukur, ntah enggo kin bages pengakapna, payo kin kesah e lit bas ia, ntah ras si deban. Megati. Terlalu banyak bertanya tanpa pernah mau melangkah mencari solusi, mencari jawaban terhadap pergumulan, maka kita akan tetap berkutat dengan persoalan. La kin makana bage, makana berat lalap siakap nggeluh. Ya, mari bi, nangkih kam ku gereja enda. Si jujungndu e, amparken je, la perlu jujungndu nari, mari nangkih, nangkih ia ku kereta lembu. Jujungna denga ka gagatenna ndai. La kin kita mbue bage, lalap siakap masalah, masalah ninta, tapi sitagangi lalap, sikanting-kanting lalap. Ma bage. Endalah. Elisa lebih mudah, enggak masalah. Dahina janah alu bulat ukur turikenna persoalan. Enda perbebenku, Tuan Nabi, enda persoalanku. Tehndu ise perbulangenku. Tehndu uga marenda sibahanna. Saja mungkin ntah salah sitik ia i bas utang e lanai kami ngasup ras si debanna. Tapi persoalenna enda genduari uga kin ndungisa, sampati aku. Ma, dengan tegas, jelas, terang turikenna persoalenna. Man ise? Man kalak si itekina mampu memberikan solusi. Lang ma banci saya kalak bayak dahina ntah piga bungana nindu. Labo dalih gelahna enggo banci kualoken genduari, enggo ka terjerat kita makin dijerat. La kap bage, enda la bage. Aku enda persoalanku, man ise? Man anak Tuhan. Man si teman si memang kin pusuh peratenna bersih, si dem kekelengenna, si kepedulianna tinggi. Ma eng makana engkelengi teman e, berarti kita orang yang dipercaya untuk menyelesaikan persoalan sebenarnya adalah orang khusus, orang pilihan. Ma bage, enda lang e, i senter-senter, oh, si anu uga nge, banci nge sekali pindo senna. Si ah uga ka nge, kai ka kin klikna makana banci ka kari dat ka senna, ras si deban. Ma mbue denga ka, enggo ka ateta mindo penampat, siatur ka rencana. E la masuk dalam konteks kisah. Ma bage, aminna gia mungkin e terjadi bas kegeluhenta, la e persoalenna genduari. Persoalenna kam mau selesai tuntas persoalan atau masih mau buat persoalan yang baru lagi. Ma e ngenca penungkunen. Bapa nande turang ras senina turikenna. Kuja ia nuri-nuri? Ku kalak si memang iakuina banci mereken solusi, banci mereken pertoton, banci mereken semangat, banci mereken wawasan baru yang bisa menjawab persoalan pergumulan. Ia labo ndarami sen. Sebab persoalanna masalah uang, tapi dia bukan mau mencari uang. Patut digarisbawahi. Sebab manusia kalau berutang hanya tahu adi utangta sen, maka si darami penyelesaiannya adalah sen. Megati bage pola pikirta, teks la ngatakenca bage. Maka enda sangat menarik dan sangat inspiratif akap kami. Teks si muncul arah renungenta bas minggu enda. Enda perbebenku, enda persoalanku. E maka mulai menungkun Elisa. Ma bage. Kai banci kubahan man bandu? Ai, enggo turikenna perbebenna, genduari kai si banci kubahan man bandu? Tentu jawabenna kari, sampati aku, nina ma bage. Tapi ope denga jawabndu, turiken man bangku kai si lit i bas rumahndu. Adi siperdiateken kai si ikataken Elisa enda, ntah pe Dibata si ngerana arah Elisa enda, perbebenndu enggo turikenndu, persoalenndu enggo katakenndu. Hutang. Janah genduari ate Tuhan akan menyelesaikan persoalan itu, hutang erkiteken sen. Tapi genduari ijawab labo arah sen. Ma, situhuna sikataken A, bereken Dibata jawapen B. Ma, la kap La kap konek e. Bage. La nyambung. Ma megati nge ninta, "O Tuhan, enda kupindoken A." Tapi jawapen si reh B, ntah C, ntah D. Ma megati enda bas pekan doa hal-hal si bagenda muncul ka pe. Ma bage. Tapi jenda semakin ipertegas. Kai si lit i bas rumahndu? E maka mulai ia rukur. Kai si lit? Si lit ndai utang. Si mberat, anak akan diangkat untuk bayar utang. E maka genduari kai si lit? Adi baju biasa saja, lanai istimewa. Seakaten sada nari ngenca lit je, nina, guci si kitik. Janah lit minak saitunna sitik. Artina ngatakenca ini kan dalam jumlah kecil, tidak seberapa. Guci si kitik, janah lit minak saitunna sitik i je. E nari ngenca hal si meherga si lit i bas rumah kami, Nabi. Ma e ngenca si ikatakenna, fakta memang bage. Artina, hal apa yang masih ada berharga genduari si lit i bas kam? Guci kitik, minakna sitik. E ngenca. Baju enggo male kerina. Kursi ras si deban enggo male kerina. Rumah enggo, ya, rumah kitik, entah mungkin rumahna enda rumah kitik-kitik ngenca, la lit istimewana. Nah, jadi enda ngenca si lit. Enda ma sesuatu yang memang memprihatinkan, jawapenna. Tapi coba perdateken kai nina Nabi Elisa, nina Dibata erkelangken Nabi Elisa berikutna. To pinjam guci si lume, si kosong, si lit i rumah anak-anak sada kutandu. Si kosong. Si lanai lit isina, pinjam. Ma bage, pinjam guci. Enda situhuna penungkunenna mbages. Adi aku nggejapkenca teks enda, penungkunan penggejapenna cukup mbages. Adi sedak kin siakap perbebenta ndai erkiteken utang, ma bage, enggo sedak kal. Janah siakap harga dirinta enda enggo sangat terguncang. Erkiteken ituduh-tuduh, ikataken la meherga, anakndu pagi enggo kubuat. E maka kata-katana si erbanca melas cuping, melas pusuh. Adi la kin megegeh kin pusuhta ngalokenca, pang kin kam minjam ka mulihi. Enda ma bage situhuna penungkunen enda. Pang kin kam minjam mulihi man anak kutandu? Sementara enggo lit ndai reh kalak nuktuk rumahndu, ngata-ngatai kam gelah segera igalarindu. Mungkin teriak-teriak ia alu megang gelah begi kerina sada kuta. Genduari isuruh kam mulihi, minjam guci. Bapa nande turang ras senina, ini sangat, sangat mengerikan. Adi la kin kam ngasup ngkuasai pusuhndu, la pang kam ndahikenca. Ertina, perbeben e adi seh kal beratna akapndu, la kam mungkin nalangi mata, erdalin, ngerana man kalak. Ini rahasia. Bage. E rahasia e. Megegeh kinitekenta pasti kita akan mampu. Berat pe perbeben e aminna gia tertatih-tatih. Sada-sada nari ngenca langkahta enda, tapi semangatndu lit denga. Kam pasti akan selamat, kam pasti akan berhasil, kam pasti akan terlepas. Enda maksud kata Tuhan i je. To pinjam. Ma bage. Pinjam guci e. Ku sembelahta, mungkin ndai enggo begikenna, enggo alah nuktuk pintuna. Ma, adi la kin sikuasai dirinta, pang kin kam nuktuk pintuna. Ngelebuken, "Oh, si anu, rumah kam." Pang kin kam. Ini kan bahasa psikologi. Bukan sembarangan. Musil pe artina ngatakenca musil e ula erkiteken musil, ula erkiteken ketidakberdayaanta, kita menjadi tidak berdaya. La bage kalak si erkiniteken. La bage cara ncidahken kuasa Tuhan. Adi kita kin memang dalam posisi orang yang akan membantu, kita pun membantu, mari memberikan semangat, dukungan, dorongan bagi si kataken Elisa. Kai si lit? Banci kam kusampati. La pelin-pelin kerina arah aku, tapi kerina e bas Dibata nari si lit bas dirindu. Bereken kami dalinna. Enda carana, enda bagenda ban, enda bagenda ban. Ya, enda cakap kal ngenca temanku enda, enda bagenda, enda bagenda. Ma megati kangkap kita mis langsung jenggo jengkal. Nen min diberu bale-bale enda, ialah bage. Pepulung. Guci ndai, ma bage. E maka, dalankenna. Kenca enggo kari pulung-pulungndu, minak si kitik ndai ras kita ertoto je. E me je kari lit kuasa Tuhan. Teklah kam e. Ma bage nina gambaren teks enda. Tuangkenndu kari ku kerina botol-botol enda. Sambil terus berpengharapan pada Tuhan. Terus berpengharapan. Tapi jangan lupa untuk bertindak melakukannya. E maka pulah bas perbeben e la terjeng, ya totoken saja tanpa ada tindakan, tidak juga. Ma bage. Kita ngkelengi temanta la bias hanya pertoton saja tanpa ada tindakan, tidak juga. Nah, jadi bas enda ilakuken diberu enda, e maka dahina ku ja, sampati teman, lit kin gucindu, perlu kal kami wari si sendah. Bereken temanna ka. Ku ja ka pindona, lit kin, lit, enggo pulung kerina rumah e, maka eruk pintun. Ertina ngatakenca, biarkanlah Tuhan bekerja atas pergumulanmu. Tidak perlu banyak cerita. La perlu mbuesa share berita. Kinitekenndu cidahkenndu, pengarapenndu cidahkenndu, biarkan Tuhan bekerja. Tidak perlu banyak orang tahu. Ma ertina eruk pintu nda. E maka bahanna, tuangkenna sitik. Pai botol ndai, nakku? Enda, Mak, tuangna. Lit denga, nakku? Tuangkenna ka. Kitik, kitik. Arah si kitik ibereken gelahna guci si galang terdemi. Arah si kitik guci si galang terdemi. E situhuna bahasa kiniteken. Semua itu yang besar akan selalu dimulai dari yang kecil. Setia kepada perkara besar itu dimulai dengan setia dari perkara kecil. Si kitik bas kam e banci kin kam ngataken bujur, si kitik si bas kam e banci kam tetap erpengarapen, erpengendes man Tuhan, maka si belinna lebih belin asa si pasti seh man bandu. E me penggenapen kata si kataken Tuhan Yesus. E maka enggo dem kerina, lit denga, nakku? Enggo keri, Mak. E maka ngadi me minak ndai malar. Enggo seh man bana, situhuna ma banci langsung, ih, langsung rose dayaken saya ma enggo dung, lang, la bage. Kai tindakenta selanjutna? E pe nungkun ka man Tuhan. Nungkun man Elisa. Enggo kap dahiken kami, Nabi, uga seterusna? Adi enggo lakokenndu i bas kiniteken ras pengarapen genduari, dayaken kerina man bandu. Enggo bereken Tuhan pasu-pasu man bandu, seh man bandu. Pasti e pe la kurang, pasti lebih. Pasu-pasu Tuhan la pernah kurang, pasti lebih. Kalimat janji Tuhan si harus jemak kita. Pasu-pasu Tuhan la pernah kurang, pasti selalu lebih. Ai adi enggo tepat kinitekenta ras Dibata si isembah kita. E maka arah e me persoalen selesai. Solusi selesai. Bukan cuma selesai, tetapi masih mendapat tambahan berkat. E ma bage. Erkiteken pasu-pasuna lebih. Nah. Bapa nande turang ras senina. Tema si seh man banta i bas minggu enda nina, engkelengi teman si berkekurangen. Gelah teridah kuasa Tuhan. Tapi teks ceritana kepekenna kontradiktif isina. Nah, amin bage gia, apa pesan yang bisa kita ambil? Kelengi teman. Artina ngatakenca, Elisa sebagai teman yang mau mendengar, tempat curhatan hati. Janah i bas ingan curhat diberu balu-balu enda, Elisa selalu memberikan arahan ke mana yang benar, yang sesuai dengan iman pengarapan, kiniteken maka i bas enda la gedap diberu balu-balu e i bas perbebenna si mberat ndai. E maka i je me gelarna engkelengi teman. Sangana ia mberat, sangana ia sulit, sangana ia terombang-ambing, kita hadir sebagai jangkar yang akan petetap ukurna, tetap mengandalkan Tuhan i bas kegeluhen. Adi istilah si megati terjadi ia, adi temanta butuh nurung, ula min nurungna lebe bereken, tapi mari kita latih ia gelahna reh buena nurung banci idatkenna, mungkin arah kita nehken kawil ntah nehken jala, ajari ia uga carana, ajari ia uga makekenca, maka banci ia ternyata mempergunakan dengan baik. La kin e situhuna si peseh Elisa man diberu balu-balu ndai. Makana ikatakenna, "Kai si mehergana?" "Ih, lit kap guci kitik, lit kap je minak setunna sitik." Banci jadi mungkin diberu enda memang orang yang memang sudah pernah mengolah minyak zaitun. Akhirnya dia bisa menemukan siapa dirinya, akhirnya dia bisa menjawab persoalannya, rasa percaya dirinya kembali muncul, keyakinannya kembali muncul, akhirnya potensi dalam dirinya terbangun dan persoalan selesai. La kin e gelarna ninta genduari pemberdayaan hidup, pemberdayaan ekonomi jemaat, pemberdayaan kehidupan, maka situhuna mbue kap potensinta. Kelengi kalak si berkekurangan, ertina gelah teridah kuasa Tuhan i je, mari kita berdayakan hidupnya dengan kemampuan, dengan potensi, dengan keberadaan yang ada. Tentu teks enda menjadi salah sada inspirasi man gereja, man banta, terlebih kita Saitun. Makana i bas enda banyak potensi yang bisa dibagikan, diberikan. Pengalaman kegeluhenndu i bas kam Saitun mbue enda asam garam si enggo inanamindu. Tentu enda kerina jadi harta si meherga man kami si nguda. Apakah ada persoalan harus kita langsung merengek-rengek? Harus kin kita segera angkat tangan menyerah? Entah kita harus kembali memperkuat kepalan tangan, memanjatkan doa dan semakin berharap kepada-Nya dan semakin lebih keras lagi berjuang dalam hidup. Enda me si peseh Elisa man teman si kelengina, jabu nabi si lit paksa si diberu balu-balu ndai. E maka la sahun anakna idayaken, labo idayaken, iperbudak untuk membayar utang. Tetapi dengan kemampuan yang ada, potensi yang ada, kemusilen e banci diubah menjadi daya hidup, daya juang, kesuksesan, keberhasilan, berkat yang lebih. Mungkin banci ka ikataken berkat yang melimpah, sebab enggo lebih melimpah ia. Nah, tentu enda me iarapken jadi min i tengah-tengah kegeluhenta, terlebih man bandu orang tua kami, Saitun-Saitun kami. Ajarkenndu kami kerina, maka reh ngasupna, erkiniteken, ernalem, erpengendes, ngendesken diri, semakin lebih kuat i bas erkiniteken erpengarapen man Tuhan. Enda me kata, enda me renungen si seh man banta, tetap semangat, mari tetap sikelengi temanta, sampati ia, bereken pencerahen, maka i bas enda pulah ia i bas perbebenna, meriah ukurta, meriah ukurna, tetap terpuji Tuhan. Nah, bujur. Ya. Bujur Pendeta, enggo tangkas kata Dibata si orati kita bas jam karaben enda. Bage pe man kam kerina Saitun kami, me semangat denga kam ari. Ya, jadi bas dungna panditanta mereken renungen singkat. Mungkin tah lit ka nge enda kari si turah ka bas ukurndu, ntah bagenda uga nge ndia atendu. Mari, banci ka sibagiken penungkunenta arah kolom chat bas Facebook bage pe ras YouTube. Ntah lit kari akapndu si man sungkunen gelah banci ka siendesken man panditanta guna mereken jawapenna. Tapi sope denga reh penungkunen bas kam nari kerina orang tua kekelengen kami. Aku ndai bas temanta kari enda, Pendeta, menarik kal kuakap. Iya. Temanta ndai engkelengi teman si kekurangen nina, tapi kata Dibata merekenca pergegeh man secara pribadi ras guna nampati. Jadi aku pe ndai sekalenda terkesan kal aku kai si kataken Nabi Elisa ndai. Jadi je kita mindo penampat, engkai maka la mis reh minak saitun ndai? Bagi kap mon kap Pendeta. Jadi mon bas kita kote mindo penampat, ateta min reh, ateta mis penampat e. Enda pe kuakap perlu ka nge enda si cerahi ulihi man orang tuanta min, sebab orang tuanta saitun enda, ya, mungkin ntah permasalahan perutangen, ntah banci ngelana boli, mau kim. Ya, ya. Tapi dari sisi kegeluhen, dari sisi umur, dari sisi kekoten daging, mekatep ka nge orang tuanta enda kelsehen. Bas si pe da kam, enda ndai tangkas ka nge situhuna min, tangkas min man orang tuanta enda ku ja inganna ngadu. Katakenlah misalna, enggo ka metua saitunta, anak pe enggo ka ndauh, enggo sukses kira bas ingan si ndauh. Bas ninta si enda kap demi, perlu nge enda kata pergegeh man orang tuanta enda, gelah tangkas min bas ia, ku ja kin nge enda pengadunna maka ula kelsehen. No, kak, Pendeta. Iya, iya. Iya. Iya, memang enda me turi-turin kegeluhen ma bage. Iya. Sangana kitik dengana enda meriah siakap, kadang merawa ka kita, e pe lompat ka ia ku ja, kadang ka sirawai ka ia, ia ka pe ikut ka merawa ras deban. Iya. Endam cerita kami pe sangana alami kami ka bage. Tapi langa denga erkiteken anakta nandangi ku SMA ya mungkin masih banyak ceritana. Iya. Ras denga kita. Tapi ukuri ka nande umpamana enggo ka ia metua, enggo ka lawes ka kami kerina, ia ka sisada, ise narilah teman, ma bagena. Melungun, ma bage, ise nari nge teman. Turiken ate, telpon, kadang la angkatna, ntah nge sibuk ia, ntah nge magin ia ras si deban, tambah ka penungkunen. Iya, iya. Telpon ate la angkat, ih, gua enda. Lalah magin ia, ape ka zaman Covid bagenda ras si deban. Iya. Banci kataken memang enda bagian-bagian cerita kehidupan. Tapi mulihi bagi si ndai. Kai kin si lit i bas kita? Bage ka pe. Si lit bas kita genduari ninta pengarapen ras kiniteken. Meriah katawari paksa pe ras Tuhan. Dikune melungun kam, lebuhlah Tuhan, bagi ende-enden bas kitab ende-endenta. Melungun akapndu, lebuh Tuhan. Maka reh Ia, sampatina kam, berekenna keriahen, berekenna kemalemen. Nah, tentu bagi cerita enda ndai ka. Nah, kai kin si lit bas kita? Isungkun Tuhan, kai kin si lit bas kam genduari? Lit kap enda foto album. Lit kap berita enda dat kami meriah bas bagenda. Lit kap barang-barang kenangen kerina, oh, enda anak sintua marenda. Enda uisna, sanga ia bagenda marenda, turi-turina bagenda. Banci jadi ngatakenca cerita masa lalu itu bisa hidup kembali. Si inget tempa kita masih muda dulu, gua kin enda usah kal riahna. E maka pasti reh pagi kempu ndai, reh pagi enda, meriahlah. Nah, ma bage. Jadi tetap akan kita dalam rasa suka, rasa gembira, rasa bersyukur. E maka arah ngataken bujur man Tuhan, maka kerina e banci tertutupi. Kinilungunen ndai dungna sai isalihken alu keriahen ukur, kemalemen ate, bahagia, oh, berhasil kap anakku. Didiken kami berhasil. Genduari lit kempu e pe meriah ukurna, oh, berhasil. Lit sitik perbebenna, oh, sabar nakku. Jangan menyerah. Mari terus berserah. Jangan menyerah, tapi terus berserah. Tentu enda me situhuna si arus ilakoken, sinibahan makana i bas enda artinta, kehadirenta e memang sangat berguna. I bas sangat berguna enda me dungna si melungun ndai mungkin tiwen enggo latih, adi erdalin ia mane ngasup, tapi mari kita syukuri. Artina ngatakenca masih ada waktu, masih ada kesempatan untuk tetap mengucap syukur. Nah, tentu enda min si ipeburak-burak ia bas pusuhta, bas dirinta, bas pertendinta, bas pusuhta, maka si mesui, si mberat ndai, ah, ini tidak seberapa. Sorga e pagi belinen kap asangken si enda. Enda kitik denga kap, oh, sorga ndai si janjiken Tuhan e lebih dahsyat lagi. Nah, tentu enda min si harus tetap ibangun kita. Enda mungkin sitik kerna si. Iya, Pendeta. Bujur. Jadi, temanta pe bas wari enda engkelengi teman si kekurangan, ya. Tentuna kam pe orang tua kekelengen kami Saitun, ya, mungkin tah selama pandemi Covid enda, tanggo kami enda jarang jumpa, ma bage. Jarang jumpa, seh kal tedehna. Oh, seh kal tedehna. Langa di sedekah enda mungkin banci ka nge curhat Saitun enda. Aku bage naka perbebenku teman nina ka Saitun, cara Saitun. Jadi, em temanta sekalenda engkelengi teman si kekurangan nina. Jadi, kata Dibata ndai si enggo ialoken kita bagi si turikenndu ndai, Pandita, lit jelas kal ingan pengendesen. No, bage nunggu tangkas deban, Pandita. Ya. Jadi, enda sidah enda langa boleh gelarna penungkunen bas orang tuanta nari si masuk arah kolom chatting. Jadi akap kami bengket ka lebe kita ku bas materi diskusinta erpalasken bahan PA-nta bas jam keruen enda. I jenda ogeken kami ras-ras ka kita, ras kam kerina orang tua kami Saitun. Si pertama lebe nina bagenda. Uga caranta engkelengi temanta si lit i bas kekurangen sedekah enda. Enda me nina Pandita. Uga caranta engkelengi temanta si lit i bas kekurangen sedekah enda. Ni enda kuakap min ndai jumpa min ndai kita orang tuanta enda maka enggo tangkas kerina, Pandita. Iya. Uga caranta banci? Engkelengi, uga caranta engkelengi temanta si lit i bas kekurangen sedekah enda, nina man orang tuanta Saitun ndai. Iya. Iya, jadi adi rikutken bahan si seh man banta, uga cara Elisa nehken kekelengen man jabu temanna si berkekurangen ndai. Tentu carana ia mau memberi diri untuk menjadi bagian daripada jawabannya. Nah, enda banci siidah arah sangana reh dia membuka pintu. Nah, oke, dia buka pintu, memberi ruang, memberi tempat untuk mendengar. Elah lebe si pertama, oke. Memberi ruang, memberi tempat untuk mendengar. Kai masalahndu? Ma bage. Alu sada kata penungkunen, kai masalahndu? Maka kai atendu kubahan? Ma bage. Iya. Jadi ertina kai atendu kubahan e ngatakenca, aku mau ambil bagian. Apakah akan memberikan pemikiran, apakah akan memberikan waktu, apakah akan memberikan pendampingan, banci saja. Jadi, diwujud nyatakan, kai atendu kubahan. Maka, adi bas teks iwakili dengan memberikan pemikiran. Kai kin si lit i bas rumahndu? Kap, membantu ka pe. Sangana gulut, kai kin denga si lit? Oh, enda kap lit, nah. Nina ndai lit guci kitik, lit minakna sitik. Nah, arah e me kita genduari erpengarapen. Arah e me genduari ate Tuhan akan memberi jawaban. Iya. E maka, taluken lebe bas dirindu persoalenndu, ngasup ntah lang. E, ma bage kap situhuna bahasa to pepinjamken e situhuna, taluken lebe persoalen e bas kam. Pekitikndu lebe alu kuasa Tuhan persoalen e bas dirindu. Ula pebelin-belinndu, adi pebelin-belinndu, enda pas nge bagi cerita anak-anak, langa pe kita rubati pebelin-belin nge musuhta, lo kita pang kari, ma bage kari, adi cerita anak-anak, oh, si anu ndai, waluh tanna, dua kari jemakndu, enem kari enggo enem temi kita, bahaya. Langa kita jumpa, ma enggo kari kita menyerah sebelum bertanding. La bage, la bage persoalan. Pekitik lebe persoalan e i bas pengarapenndu man Tuhan. E maka pang kam minjam. Minjam guci. Labo minjam sen, minjam guci. Si lume. Apa bage? E maka si lit bas kam e, perjuangkan, perjuangkan, perjuangkan. Imani, imani, terus imani. Itu nama pendorong semangat kam. Iya. Pendorong semangat. Arah bagin enda me si icidahken Elisa i bas ia ngkelengi temanna si berkekurangen ndai. Tentu alu gambaren enda pe banci ka kita cidahkenca man temanta. Nah, tentu Enggo ka mberat akapna ula ka kari si tambai ka beratna, labo ngkelengi gelarna, tapi ngeleng-lengi. Ma bage. Regedapna ia, ma bage. La bage maksudta. Tapi mari cidahken kekelengenta, kepedulian, perhatian, berikan dorongan, berikan motivasi, berikan keyakinan bahwa memang dia kuat, dia sanggup, dan dia mampu erkiteken Dibata i jenda. Enda mungkin akap kami untuk si nomor sada. Iya, jadi lit nge peran erpalasken kata Dibata ndai, Ari Pandita. Jadi, ya, enda tambahan pe man kam orang tua kami Saitun. Jadi, saling menguatkan. Kam ka kari Saitun, Saitun kami lebih siangkan ka kam. Ya, jadi siterusken enda ku penungkunen si peduaken. Adi kita iderpa kiniseran, uga sibahan ngatasisa? Enda ipindona Saitunta nuriken pengalaman me enda kira-kira bas diskusinta enda. Situhuna, di jelah situhuna kuakap makin mbue situhuna aku pe tambah kuakap pengalamenku di jelah nuri-nuri. Tapi mungkin hanya sekedar, mungkin secara rangkuman saja. Kai si harus lakoken kita? Gambaren diberu balu-balu enda, enda gambaren kalak si erkiniteken, erpengarapen i bas kepiceten. Iya, iya. Jadi aku mencoba menyimpulkan, semakin ditekan dengan beban yang berat, dia tidak menyerah. Buktinya, mis dahina Elisa. Umur nguda denga labo e si utama. Ia enggo iurapi Tuhan. Ia enggo pasu-pasu Tuhan. Yakin aku je lit jawapen ibahan Tuhan man bangku. E kap keyakinenna. Ma bage. Nah, tentu mari kita juga belajar kerna si Dibata ku ja pe banci nge mereken solusi, mereken kuasa, mereken cidahken kemuliaanNa ndungi persoalenta. Janah enda me si imani diberu balu-balu e. Si peduaken, si patut ka jadi garis bawah berikutna akap kami. Status diberu balu-balu situhuna ngatakenca bahwa statusndu sangat hina, sangat rendah. E situhuna makana ikataken diberu balu-balu. Ya. Sangat hina, sangat rendah. Tapi la pernah ia beraten erkiteken hinana ras rendahna. E kap situhuna gambaran orang yang labo keras kepala enda, tapi orang yang memang mensyukuri hidupnya. Enda-enda situhuna patut jadi sada apresiasi luar biasa. Biar dibilang sangat rendah, sangat hina, tidak berharga, dan punya masalah berat. Enggo piga kali kin ia kena timpa tangga. Sangat rendah, sangat hina, anaknya akan diambil jadi budak, dan persoalannya, utangna langa terlunasi, la lit ertana kai pe guna njopna. Berat situhuna persoalanna. Tapi dia mampu tetap berjalan di dalam beratnya persoalan. Em gambaren kalak si erkiniteken. La talu i bas persoalen, la talu i bas perbeben, tapi akan tetap berdiri tegak karena apa? Tuhan ada mengangkat hidupnya. Enda situhuna si membangun kita lah. Jangan pernah lemah, jangan pernah mau menyerah, tapi sebaliknya, mari kita bangkit, berdiri, dan hidup. Erkiteken kai? Erkiteken kematen enggo italuken. Kematen e simbol paling sangat hina, paling sangat rendah, dan tidak bisa berbuat apa-apa. E kematen. Ma e nge italuken Kristus. E maka diberu balu-balu enda hampir mendekati kai si bahan Yesus ndai, tapi dia masih bisa bergerak. E maka manfaatkenna ia banci bergerak, manfaatkenna ia banci denga melangkah, manfaatkenna banci denga ia rukur guna tetap ndahi Tuhan ndungi perbebenna. Enda mungkin pelajaran si cukup luar biasa kap kami arah teks si seh man banta karaben wari enda. Iya. Bujur. Bujur, Pendeta. Jadi enggo jelas kal bage kin bas kerina permasalahan ndai. Dikune kita iderpa perbeben nina ndai, orang tuanta Saitun ras kita pe kerinana si megi-megi enggo ibabai, guna tetap jelas ku ja pengendesenta. Bage me kira-kira ndai, jadi enggo lit jelas pengendesenta, em bedana kita kalak si erkiniteken ras si la erkiniteken man Tuhan. Jadi, enda lit penungkunen idah ya, kami. Lit ka penungkunen masuk, Pendeta. Ya. Enda bas orang tua kami, enda Sinuraya, penungkunen genduari nina. Lit kin i bas kita kuasa Yesus Kristus guna erbahan mujizat bagi Nabi Elisa? Nah, enda kap si jadi penungkunenna. Lit kin bas kita kuasa Yesus Kristus guna erbahan mujizat bagi Nabi Elisa? Nah, jadi enda mulihi dari sisi mana kita mau menjawab persoalannya. Nah, bagi. Adi si kutakap teks enda ndai, diberu balu-balu e reh ndahi Nabi Elisa nuriken perbebenna. Persoalan soal hutang, masalah duit. Ya. Bagi. Lebih objeknya. Objeknya hutang dan duit. Maka sampai kepada cerita-cerita mujizat akan terjadi, tapi bukan duit. Bukan duit yang akan dibuat jadi mujizat. Ya, maka i bas enda mari kita lebih objektif mencoba melihat. Nah, bagi. Maka seh me ndai ku bas kesimpulan, kai kin si lit i bas rumahndu? Pintu lit, ma bage, jendela lit, dinding rumah lit, lantai rumah lit, uis lit, mungkin horden lit, ma bage. Iya. Piring lit, kompor lit. Adi sikataken si coba si inventarisir kerina erta-ertana, ma pasti nge lit e. La mungkin la lit. Iya. Tapi engkai maka justru yang ditonjolkan adalah botol kecil dan minak zaitun. E tersinget diberu ndai. Nah, enda enggo lebih bagus kita mencoba mengupas teksnya. Cerita botol dan minyak zaitun. Apa bage? Nah, erkiteken memang banci ikataken bas kalak Israel minak zaitun e luar biasa merga. Oke, benar. Benar, minyak itu berharga. Tapi si perlu idarami jenda, kai kin si perlu idarami? Minak ntah botol? Ya. Ma bage ka pe. Minak atau botol si idarami? Botol. Botol, ya. Lah minak. Minak e kuasa Tuhan. Botol e kam daramisa. Iya. Nah, bage ka pe. E maka ngerana soal mujizat e ula kari tempa-tempa kuasana kita perlu, jangan. Sikapken saja dirindu. Enggo kin kam siap ntah la. E kap persoalenta soal mujizat. Kita hanya mau mujizat, mujizatnya itu bagi si sus dina jadi. Itu orang sombong. Adi aku sungkunndu. Iya. Saya tidak butuh itu. Si butuhken genduari e maka kinitekenndu lit ntah lang. Sabap bage kari totoken, teraloken ntah lang. E kap masalahna. E makana jenda cerita Elisa enda sangat luar biasa konteksnya. Si perlu daramindu bi botol. Minak jangan kam pikirkan. Ya. Cukup kam imani, kam jalankan, berkat Tuhan turun, itu terjadi. Oke, ka pe? Iya, iya. E maka penungkunen si sehken enda memang menarik kang enda si kataken orang tuanta enda. Iya, iya. Apa kuasa Tuhan itu ada? Kuasa itu ada. Iya. Persoalanna genduari, kam bagi botol e, enggo kin kam sikap ngaloken pemere Dibata? Kam sudah mengosongkan diri untuk supaya berkat itu masuk ke dalam dirindu? Atau kam masih bertanya-tanya, kam tutup botolnya? Ya. Memang kosong kam tutup botolnya, ntah risi bas. Gua tungkasken si enda, ih, merga denga nindu, lo mungkin banci masuk. Apa ge? Nah, Ya. Jadi mulihi. Cari botol kosong, guci kosong, pinjam. Gelah nakai, gelah pasu-pasu Tuhan e minak e maler. Labo kataken, saya tuangken dulu saja kari e. Tuangken saja. Labo katakenna, amburken saja lang, tuangken. Apakah dengan perlahan, apakah dengan pokok, pasti itu dengan sesuatu yang sangat hati-hati, diperhatikan dengan seksama. Nah, bage. Nah, jadi tentu jawabannya sederhana. Apakah kuasa Tuhan itu ada? Dengan iman kita akan menjawab, ada. Iya. Genduari diringku, apakah aku bisa mengimani itu sehingga aku mengatakan, "Aku ini mau botol kosong, Tuhan, isi penuhkan"? Nah, adi bage kin ia, pasti teraloken. Dikune enggo teraloken, perlihatkan, buktikan, dan tunjukkan. Jangan hanya cuma dikata-katakan saja. Nggak ada guna. Sebab kai nina kitab Matius? Ya, enda kap jelma si ngataken gelarku, Alu kuasangku banna tanda-tanda mujizat, tapi ia la kualoken." Hati-hati kita. Iya. Mula kari enggo sempat tersohor bas doni, la masuk ku surga. E makana lit kata siah ndai ibahan Tuhan Yesus. Hati-hati. Ini bukan hanya untuk promosi-promosi saja. Ini bukan untuk promosi, tapi ini untuk membuktikan kesungguhan hati, kebenaran, ketulusan, dan kemurnian. Cidahken doa. Tentu, enda mungkin akap kami bas enda, maka kuasa Tuhan Yesus itu pasti ada. Mari diimani, mari kita tetap membersihkan hati, membersihkan pikiran guna tetap banci ngalokenca ras ndalankenca. Enda akap kami, bujur. Bagin te harus kita nggit ndalankenca, bage, Pendeta. Bagi diberu balu ndai pe di. Oh, dalankenna. Pesikap enda nina Nabi Elisa, pesikapna alu tutus mama. Langsung tu galang takalna. Galang ningku nutup pintu enda, begina ndai lit si teriak-teriak ku rumah. Iya, iya. Tapi tang ia, jekap ia. Cege, diberu balu-balu ndai, enggo ka pinjamna guci, ban pinjam ningen. Enggo ka pe je minak saitun ndai la ka bo mis ate-atena erban sama bage. Bage me kepeken tuturina ka banci sialoken mujizat ndai, me bage. Ada syarat dan ketentuan. Iya, iya, iya. Enggo bujur, Pendeta, enggo jelas, Pendeta. Iya. Lit denga penungkunen orang tua. Jenda la lit. Kerina ngataken, selamat PA, meriah ukur kerina, puji Tuhan, enda enggo reh buena dah kami si ikut berpartisipasi bas live chat. Ya. Ya, jadi, bagem PA-nta bas jam karaben enda man kam orang tua kekelengen kami Saitun, bage pe ras kerina kita si enggo ikut bergabung bas PA Saitun melalui podcast GBKP bas jam karaben wari enda. Jadi seh me gundari paksana kita guna nehken persembahen, enda me i japa pe kam kerina orang tua kami, banndu persembahenndu, enda kari endesken ka kari ku runggunta. Jadi bas kita kari nutup PA-nta bas jam karaben enda pe, kenca kari sipepulung persembahenta, ibaba panditanta kari pertoton, bage pe ntah lit kam si ersura-sura guna itotoken secara khusus kari bas pertoton ibaba panditanta, enda pe banci kirimndu melalui chatting arah Facebook, bage pe ras kolom YouTube. Janah bas pertoton sapat enda me kari panditanta kari nutup perjumpanta bas karaben enda, janah gundari ersikap kita guna ngendesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan, alu rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 343. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegohen kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas katuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu, labo kapen enda. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen Saitun, seh paksana kita ertoto kerna persembahen bage ka pe doa syafaat. Mari sipebulat ukurta ras kita i bas pertoton, ertoto kita. Bapa kami si ni Surga, ngataken bujur kami man baNdu Tuhan, KataNdu enggo ibegiken kami, janah ate kami tetap engkelengi teman kami si berkekurangen, maka i bas si enda banci teridah kuasaNdu tetap lit i tengah-tengah kegeluhen kami, janah ras enda pe tetap terpuji ermulia gelarNdu i bas kegeluhen kami. Kam si masu-masu kami kerina, banci kami tetap naksiken, banci kami tetap ndalanken bagi si ngena ateNdu i tengah-tengah geluh kami. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda enggo ka ipepulung kami persembahen kami, pengataken bujur kami man baNdu. Pasu-pasuNdu persembahen kami enda, janah pasu-pasuNdu tetap geluh kami, gegeh kami, pencarin kami, terlebih ka pe kegeluhen kami, maka i bas enda reh ngasupna tetap ngataken bujur man Tuhan, janah i bas kerina kegeluhen kami pe Tuhan tetap si nemani, Tuhan tetap si nampati kami. Bage ka pe Tuhan, i bas paksa enda endesken kami kerina orang tua kami, saitun-saitun kami i ja pa pe ia ringan. Tuhan tetap mereken keriahen ukur, Tuhan tetap mereken kemalemen ate, Tuhan tetap si nemani ia, si ngajari ia, banci tetap naksiken kegeluhenna baik man kami si nguda denga, si enggo jadi orang tua, uga kin harusna nggeluh alu tetap erpengendes, erpengarapen man Tuhan, maka i bas si enda pe ertambah-tambah kiniteken kami, keriahen kami, erkiteken kami pe banci ngidah orang tua kami, i bas kesehatenna, i bas keriahen ukurna, i bas pengajarenna si mehuli si tetap mperdiateken kami. Kam si masu-masu persadan kami kerina, Tuhan, makana tetap mejuah-juah, tetap sehat-sehat kami kerina. Bage ka pe tetap ertoto kami kerna pelayanen gerejaNdu, terlebih arah podcast enda, tim si menanganisa, rikut ka pe kategorial si tetap nehken baginna guna banci nehken kata Tuhan arah pelayanen podcast enda, khususna i bas PA Saitun. Pasu-pasuNdu terlebih ka pe i bas minggu si reh enda, Kam tetap si pedauh kerina alang abatna, makana PA Saitun enda pe tetap banci ilakoken kami kerina orang tua kami pe enggo sikap guna megikenca, guna ngantusi kerna kataNdu guna banci ilakoken ras isaksiken i tengah-tengah kegeluhen. Bage ka pe ertoto kami kerna bangsa ras negara kami. Pasu-pasuNdu Tuhan maka reh sikapna tetap kerina perdalinen si ilakoken para pemimpin bangsa kami guna ngaturken bangsa enda. Baik i bas protokol kesehatan, baik i bas vaksinasi massal si tetap ilakoken, pasu-pasuNdu kerina tetap banci idahikenna alu mehuli, reh sehatna kami, reh ngasupna kami menghadapi pandemi Covid, janah berubah jadi endemi, kedungenna ndauh ka ia i bas kami nari. Kam si masu-masu kami kerina, si mereken semangat man kami, i bas kami tetap ngendesken geluh kami ku bas tan Tuhan. Rikut ka pe i bas dahin-dahin pelayanen i tengah-tengah kategorial Mamre, pasu-pasuNdu kami kerina Tuhan pe i bas ndahikenca, maka i bas enda pe reh sikapna perdalinen pelayanen Mamre si banci ilakoken kami, baik tingkat sinodal, klasis, rikut ka pe runggun. Bujur Tuhan, enda me toto kami, enda me persembahen kami, ras enda me syafaat kami, si sehken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu, Yesus Kristus, si enggo ngajari kita ertoto ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si lat nari, sebab Kam si mada kerajaan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Ya, bujur man kam kerina, orang tua kami Saitun, si enggo banci kita ras bergabung bas PA Saitun melalui podcast Moderamen si lakoken kita bas jam karaben enda. Bage pe bujur man kam kerina, generasi muda si enggo banci memfasilitasi orang tua Saitun enggo banci ngikuti PA Saitun bas jam karaben enda. Janah ning kami, ula lupa subscribe, like, ras share channel YouTube Moderamen, podcast Moderamen, gelah namin ku wari-wari si reh enda arah teremna Saitunta banci ngikuti PA Saitun arah podcast Moderamen. Bage pe bujur man pandita kami si enggo banci radu ras kita bas PA-nta bas jam karaben enda. Bujur man tim IT pe si enggo banci memfasilitasi kita. Janah bujur man kam kerina orang tua kami. Salom, mejuah-juah man banta. Bujur.